tsev ne. Lam mus siab puas nyob lawm. Nyob lug tsev. Ua koj tuaj los? Koj tuaj ces nyob tog nuav. Nyob, muab tog nyob. Nyob tog. Es koj tuaj muaj tsi? Tsis tau sib ntsib ntev, kuv lam tuaj xyuas koj xwb os. Ua cas wb phooj ywg zoo luaj no es kuv twb tsis tau ua dlaab tsi rau koj li, cas koj tseem tuaj muab kuv xyuas hab? Kuv tau ua caag txhum koj na, cas koj tuaj muab kuv xyuas no? Koj xav li cas na, koj hais li ko rau kuv na? Kuv tuaj xyuas koj ces ib yam nej lug muab sib ces yog kuv tuaj saib seb koj puas noj qab nyob zoo xwb na. Kuv xav tias ntshe koj tias koj tuaj xyuas kuv no ces ntshe yog koj tuaj nrhiav teeb meem rau kuv no ne. Txhob txhawj, tsis yog kuv tuaj nrhiav teeb meem rau koj. Sib ncaim tau ntev ntev no lawm, lam tuaj xyuas seb koj nyob li cas xwb os. Yog li ko no ces koj puas tau noj su ne? Yog koj tsis tau noj su ces koj nyob no tos kuv, kuv mus muab ib qho ntsab ua su wb noj. Ua cas es tam no, ntev tav no na, yus mam tuaj saib nws ib zaug nws tseem muab yus ntsiab ua su thiab no ntshe, ntshe kawg khiav mus tsev xwb hos. Cas kuv hais li xwb, yuav tsiv cev luaj ne, yog hais li hov nws ntshai los cas? Ntshe yuav los mus caum ho, ntshe ntshai kuv mus tsev cas, mus mus caum soj. Koj tuaj txhom kuv tsi? Es koj mus tsiv mus tsev tsi? Es koj hais tias koj yuav muab kuv ntsiab ua su no, kuv ntshai kuv khiav mus tsev os. Tsis yog, peb hais tias ntsiab yog peb cov ntsiab hauv tsev os, tsis yog ntsiab koj. Tau kuv tias cas hais li koj nim tsiv ceev ceev yog koj ntshai kuv. Yog li, peb cov ntsiab hauv tsev xwb. Tau tau yuav kev tias ntshe koj yuav muab kuv ntsiab ua su no, kuv ntshai kuv tsiv mus tsev os. Wb twb phooj ywg tav no koj tsis tau paub kuv cov lus cas, phooj ywg ntev luaj no paub kuv cov lus cas mus tsev, mus kuv muab ntsab hauv tsev ua no. Nyob ntawm tog no, kuv mus ua su noj. Koj es tsis paub yuav ntshai kuv los. Kuv muab ntsab ua su noj tes yog mej lug muab dlawb tes hais tias txhuv no mog. Ua phooj ywg tav no tsis paub kuv cov lus hab lauj, kuv mam muab txhuv ua noj. Yog tias yog li ko ces yog koj muab txhuv ua su noj ces twb noj su tag mam tuaj. Tab nqhis dej, nej puas muaj dej haus mas? Muaj kawg mas, peb muaj kua tsuag, yog koj haus kuv mam mus muab kua tsuag koj haus mas. Nej kua tsuag kuv tsis haus. Cas wb phooj ywg ntev tag npaum no kuv tsis paub tias koj haus kua tsuag. Hais txog kua tsuag kuv xav ntuav xwb. Yog tsis haus tes kav chawj, peb yeej haus kua tsuag xwb, yog haus kua tsuag koj tsis xav ntuav hab, mej haus dab tsi? Es peb haus dej xwb, tsuas hnov nej, nej thiaj tias haus kua tsuag no xwb lauj. Ua yog kua tsuag tes hais tsis yog dlej xwb los mas, kua tsuag nim yog dab tsi? Es peb los kua tsuag tes peb tsis haus dlej xwb las. Es kua tsuag es yog dej thiab xwb los? Kuv to taub yuam kev hais tias ntshe koj hais tias kua tsuag no ces ntshe yog nej muab cov niag nas tsuag dhia dhia ntawm tiaj tsev ntawd hau es ua kua tsuag haus no kuv thiaj tias xav ntuav no. Es dlej tes tsis yog dlej los mas, nim yog muab tej nas tsuag hov hau. Kua tsuag tes yog dlej xwb las, yog los koj puas haus ne li koj? Tam no ces tsis haus os. Maiv Phuab, ua cas kuv tuaj txog ntawm nej no Ua cas khaus luaj ne, khaus khaus xwb a. Ua cas es Ncaj Mim es tuaj txug no es caij tes khaus khaus no ne, cas kuv twb tsis yog txiv neej na, cas nws caij khaus khaus ne. Ab, Yaj Mim, cas kuv yog quas puj na, kuv twb tsis yog txiv neej es cas koj tuaj txug koj tes koj khaus khaus no, kuv yog quas puj ne, kuv yuav ua cas rau koj? Maiv Phuab, txhob to taub yuam kev li ko rau kuv. Kuv tuaj ib hnub no ntshe yog tom kab ntsig chob los cas khaus li khaus kuv tej no xwb, kuv twb hnov koj hais thiab hais li no na. Nej ces hais no zoo nkaus kuv hnov koj hais tias yog txob txob no xwb na, ho pib tias khaus khaus no ne, ntshe yog tom kab ntsig chob. Es koj hais tias khaus khaus no es kuv nim xav tias yog ua cas koj yuav khaus khaus no, yog txob txob xwb, yog txob txob li ko ces tej zaum koj tuaj peb txuj kev fab fab es ntshe koj tuaj nphav no dlaab tsi tom tej hais txob koj xwb os, txhob chim os. Kuv to taub yuam kev kuv hais li rau koj xwb os, txhob chim os. Cas nej peb hais lus sib txawv luaj, cas twb ua phooj ywg ntev tas no los hais lus tseem tsis sib tau taub li thiab os. Maiv Phuab, es kuv lam tuaj xyuas koj li no es yuav tsaus ntuj thiab ntshe kuv yuav mus tsev os, tsam ib tsaus ntuj tsis tau luag. Yaj Mim, tav no koj mam tuaj nrug kuv pw ib hmos, nrug kuv pw ib hmos tag kis koj mam li mus tsev os. Yog tias Maiv Phuab twb hais li ntawd ntshe kuv pw xwb, mus los niag kev fab fab li, tsam ntsis mob tom tib tog kev ntshe tsis tau luag, ntshe pw xwb os ua li. Es Maiv Phuab, ua li ces pw los pw, es kuv nrog koj pw ib hmos tag kis kuv mam li mus. Li koj ces pw ces nrug kuv pw ib hmos, tav no phooj ywg tav no koj mam tuaj ces nrug kuv pw ib hmos. Tab Yaj Mim, mej puas muaj dlib na? Cas kuv nqhis dlib es kuv xav xav noj dlib na, yog mej muaj dlib no wb mus dle mej yog dlib kuv noj na. Maiv Phuab, dib peb muaj kawg, tab dib nyob deb deb os, yog koj xav noj, tej hnub koj tuaj xyuas kuv, kuv mam coj koj mus noj mas, peb muaj thiab mas dib na. Yog tsaus ntuj ces wb mus tsev, wb mus tsev, mus ua mov noj tso. Yaj Mim, kuv tau chaw koj mus pw, koj mus pw lam muab dlaim choj rau koj vwm. Es koj tsis nrog kuv pw los? Es koj pw koj ib ntsis kuv ua num tag kuv mam los nrog koj pw os. Koj tsaug tsaug koj tuaj ib hnub koj sab sab ces muab dlaim choj koj vwm, kuv ua num tag kuv mam los nrog koj pw os. Ua, es niag Maiv Phuab ntawd tav no mam tuaj saib ib zaug, es twb muaj pam ntau tag npaum no, twb tsis pub kuv ua pam uas kuv vov choj no. Yuav cas os, twb tsis muaj choj nyob qhov twg thiab ne. Ua, es ua phooj ywg zoo tag npaum no, tav no mam tuaj saib nws ib zaug na, es pam ntau tag npaum no, tsis pub kuv vov pam, yuav kom kuv vov choj no, paub li puas tab kuv los mus tsev mas. Ab, es no tag npaum no, tsis pub yus vov tej niag pam no thiab, yuav kom yus vov choj no, ub, ntshe kuv mus noog sob choj nyob qhov twg os, twb tsis pom thiab. Es Maiv Phuab, no li no xwb kuv pw tsis taus li, koj tias kom kuv vov choj no, kuv saib qhov twg saum nej txaj du lug muaj pam twb tsis muaj choj li ne. Yaj Mim, cas koj yuav ruam luaj na. Choj tias tsis yog pam los mog, koj tsis paub thiab. hais tias ntshe koj hais li koj ntshe kom kuv vov cov niag choj tuam tuam ntawd tej kev dhia dej ntawm no los. Cas ruam luaj tiag lauj, cas tsov tom muab dawb ruam. Tsov tom muab dawb ruam. Choj tias yog cov no mog, peb cov lus ces choj tias yog daim no mog, es koj yuav vov ces vov daim no mog, es tseem yuav tsis muaj pam li cas na. Ua Maim Phuab, nej nkag siab yuam kev koj, kuv xav ntshe nej muaj pam ntau no tsis pub kuv vov, kom kuv mus vov cov niag choj tuam hla dej no kuv thiaj los nug koj, kuv paub ces kuv pw ntiag. Yog koj paub ces koj pw koj na. Koj pw koj, vov daim koj xwb tsis yog choj. Maim Phuab, tag no kuv mam li mus kuv, es yog koj nqhis dib ces hnub puav koj tuaj xyuas kuv, koj tuaj xyuas kuv, kuv mam coj koj wb mam li mus noj dib peb tiag. Ua li ces koj twb nrog kuv pw ib hmos ces koj mus tsev. Mus koj tuaj na. Nyob tuaj saib kuv thiab. Hnub twg yog kuv tuaj mas koj coj kuv mus noj dib. Hnub twg koj tuaj, wb mam li mus noj. Li ces kuv mus.